gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badam, di mo pa'y matinarimaan da ito'y agtad-tad a kusina. Awan materialis ka. Anya nga awan, kat napan ka bimulod kin ni Kapitan. Di mo mat inusosar. Ay, gaya man niya. Mala, bayam, tatarimaan nagtaw, inton masangap. Di mo pa'y inlan sa day tamatintin nag-atawa. Tarimaan nagto amin dagita, inton masangap. Masangaw, masadut ka laang. Apay ayang aming nga apurado ka. No kayat mo di si Kanti mang tarimaan. Na, kasano nga'y no alaanan ni Kapitan dagiti binulod mo agamit na. Ay, rumwara man gayam. Tamapanak man manan bumulod ka ni Parinteng. Tanya man ng tibulodam. Bagas. Tawan pulos bagas tan. Pare, good afternoon. Kastamot kan ka pare. Sige, lumabas ka lang dito balay. Ay, sanak lang ang lumabas pare. Umayak man bumulod. Bumulod ka manan. Nanya, kito kumpare ko na ya. Ananusan na ka diya pabuludan pare. Kat no di mo pa insubsublay, iragadi a binulod mo. Isojak matartarimaan, di pagmasitasan ni Banang. Di mo insubli. Ay, umay kunto isubli pare. Saan ka diya madanagan? Saan amapukaw dayay? Anya nga, ti umay mo buludan. Bagas ko mati umay ko buludan pare. Na, makan mati umay mo buludan. Huwag ko ma. Awang aminin pulos bagas may. Kinituyang ka. Mabit lang. Inak mangala iti ipabulod ko kan ka Ay, aguray ka buta pare. Dimpay mo dinamag no mano ti buludan. Mabalinan ti upat aso pa. Anya? Ay, may sakaban kumamit ito Na, pare. Nagadunday. Ewan ton ati bagas mi. Awan na ya. Nung ay kagudwa ka ban pare. Ada. Upat la abasaw. Wano upat aso pa. Nagadumad na ita bulod mo. Di mo tumot la sukatan. Sige pare. Anayam nga roday. 5 abasaw. Natagpanayon ka pa'y. Wan pare. Inam abasaw. Mabalin siguran. Saanan nga umay gumatgat ang iti bagas dito itersinak nakabadong kan marituyang. Talaga saanan, taijay balay ti pagbulbuludan ni Pari Badong. Isumat lagayam Ay, nairwam ngamin kat ni Pari Badong apabpabuludan da. Isong agsubli-subli da itan abumulbulod. Isumat lagayam. Uray martilyo, lansa, kaskadaragadi ni Enteng. Buludan dalata. Aging gaita, saan dapay nga insubsublay? Kasta ti ugali da nga gasawa. Nalaing da abumulod. Ngam saan damot nga amo ti agisublay. Ay, basol mo't lang ni Enteng. Rinwam na ngamin ida. Nay, Mare. Ni Marituyang Na, anya nga tati umay nagatangan. Anya ti umay mo gatangan, Marituyang. Adaya mo't igatang ko. No kasta, umay ka lang makichismes. Saan, Maribanang? Umayak bumulod. Bumulod ka, itilakok. Ay, kasla imutang kamutlaangan ano kasta. Umay ka umutang, Maray. Bumulod. Sa balay, ti utang. Ay na, day tamanan, ti saan nyo apagkinaawatan. Tapno saanan nga umatindog ti saritaan, Marituyang. Damagak ngarot kan ka, noan niya ti umay mo buludan. Buludak ajay bigaom. Taupak man jay bagas abinulod ni Badungko kin ni Kapitan. Taay na, nagadumot ti bato kin itana. Na, insultuan na kami samat, Marituyang. Ay, ada kagayam di Maribanang. Ay, baray. Na, itay pa'y mat nga mong nga dak ditoy. Rumbang gayam nga inyarasaas ko ngayon bagakin ni Marikwana ganyan. Hala, tapno awadan ti Rirey. Inakalaan jay bigao abulbuluda, Marituyang. Tapno agawid kan. Wen, taing kataupan jay bagas abinulod ni Badong mo, nga ado ti ita, ken batuna. Ay, wen, Marikwanang, kan Maribanang. Partakam nga raw, tanas kan ngagluto akaw.
Ay, disturbo kat ti panagtaep iti bagas. Imbes nga iluto lang takuman. Ay kat gumatang kayo ngamin iti aramaten nyo. Saan kayo abumulbulod latan? Ayun ay matikas to yan. Puron sa bato na ito inluto makaninta. Ay, nasan kan nga reklamaw? Tanapan ko binulod jay maabutan abigaon ni Marikwanang. Tapno mataepak day tabagas abinulod mo kin ni Kapitan. Ay, nagsakitan tingipan ka ang makangal-ngal-ngal iti bataw. Si Kala nga ya. Awan, madi ang pagbuludan iti bagas na iti kapitan. Kabat bato mo dyan pabulod na. Ken madimot apagbuludan iti bigaon ni Marikwanang. Abot-abot mo jay bigaon na. Ada pasahiros mo, Chip. Ha? Ayan na. Ay, tangin ay. Kunamlan asino ang magnalakay. Ni tatabadong may. Tatabadaw. Aglukan ka, ha? Ay, sana nga aglugan, kuwaraw. Ngay, inyo tumayo aramidan ngay nga ro diti paradaan may tatabadaw. Umay ko man buludan dahil ta tricycle mo. Ay, di mo buludin na. Pagpaspasadak. I-tricycle ani Chip ko ti buludin mo kaya na. Ha? Kasano kaya makapasada? No buludin mo dito kakaiso na tricycle ka, tatabadaw. Adalag mapan ko alay, di tabangkag. So, di mo ni paidam. Tagkumpare kami, Mike, kanya Uncle Mau. Amok day ta. Kaya no ideobing ka pa, ikat may sa ka nagiti nagaw-awer king ka. Kasta ka day. Wine, agsangit ka nga may, no ni Uncle Mau, ti mga awer king ka. Takasanaw, kit agsangit ka labas si tiday, kadilan na kan. Unay mo day tan. Siyak ni Tata Badong Mau. Nakan-ano saking ka iday. Isala-sala ka pa ya. Tamno saan ka nga agsangit. Igat-gatangan ka pa iday, titrak-trak Mau. Ha? Ay, sige nga raw tatabadaw. Mabalin mo na buludan to'y tricycle ka. Agyaman na kwarog Kaya namumpay. Ha? Kaya no siyak pa ti parasok at titilampin Mau. Sige, buludan maun. At to'y titulbak Di kagdanag. Isublik mo lang nga dagaws. Kasuli na akto pa ya. Ha? Ala, ina ko na. Chip, isubli na nga tadya tricycle, ma'am. Isubli na. Kat no nagsingpat gayam ni tatabadaw. Ay, niya. Isugayam tinang aware ken ka idibasit ka bay. Na anos mo gayam day talakay. Ay, saan ka man apumanag na dito isang wanak ta maulaw ako, araw. Problemado ak nga raw nanggal. Ay, ano ti problema mo? Aya! Saan ba't ngayon subli ni tatabadong ti binulod na tricycle ka? Ha! Impabulod mo ti tricycle mo? Kuna na mo ta mabiit lang. Angam na di mo't la sumangpatan. Ay, ewan na. Ay, isubli na iya dajay. Saanun? Ha? Ay, saan na mabalin na? Apay ngay asan na nga isublay? Eh, kaya manon agamit ko ti binulod na. Awampay, uray may sa nagsubli. Eh. Nas ka nga isubli na dyan tricycle ka, wangkail. Na, kasla ka la ubing. Agtal na ka man. Silpo ti biyag ko tayo dyan tricycle ka. Na, Kat no ison ti asawak tayo dyan. yay! Awan samot ni badong mo di tabalayaw, Maray. Awan, Maray, adda na panan na. Isaw, ti urayak dito itirsinam. Ay kat malaman ano sumangpet. Sumangpet tumala siguro adagaws. Tabinulod na jay tricycle ni Kwarog ang nagluganan na. Day tricycle ni Kwarog, binulod na. Wan, Maray. Apayakas lang nakigtot ka. Ang mga numalipatan na nga isublay. Nagpaspasagid kan sa Maray. Napasagidan ka. Paspasagidan na, tadyak pa'y insublay jay bigaaw. Nasayat mo, tanakarik na ka. Apay nasken pa'y ayang nga isublik day jay abigaaw. Nay, apay ka ta saanan ngay. Binulod mo nga rod, di isublay. Isublik pa'y, kat abot-abot ma. Binulod mo. Di mo lang nga rodan isublay, uyawampay. Ay, unay ka ti ugali mo. Isusong rudan ti kasya klase ti bigaw, Maray. Isublim kit din kanya. Tausarak pa'y day dyan. Awan na talaga. Sanin ngayon subli ni tatabadong ti tricycle ka.
Kunak tumo nga mingking ka. Di mo ko mapinampapuludan na yun. Awanin jay silpo ti biyag ka. Aglalate kan karag-karag ng silpo mo gam tibiyag mo, Chip. Ha? Chip, Ah, ni tata ba daw? apay ngay, magmagnamat tayo. Ayan ngay ti tricycle ka. Saan mo nabirukan pa di tricycle mo, Kwaraw? Apay asan ngay, kukuwak day jay, binulod mo lang. Imbati ka, no dyating nga, iti kalsada. Ha? Nagbuntog, mate. Apay ngay, inyawid mo kumamutlatan na. Yung kalahin na ni Jay, no kaya't mo pa ya. Ay, sakla ko may pabulodan. Kunak tumo kang ka, Chip. Saan anasaya ta pabuludan ni tata ba daw? Awanin jay silpo ti biyag ka. Nagtana ka, Chip. Makita na kadagiti chicks alumabas nga grungrungaab. Ah, Nakakahiya. Kasano apabuludan da ka, no kasta ka mag... Nay, kaya nagbuntog mo nga ron, di tricycle ni Kwaraw. No ngay alaan ti sa balay, di tricycle na iyan ang ibatya. Ay, katalahan dala nga, jak mat kukwa. Ay sos, awan lat di ka aramidon si kabadong. Ala, no awan taramidam, in ka isublen, dagiti binulod mo agamit kini kapitan. Anya manin na binulog ko. Nalipata maun dagiti binulod mo a martilyaw, lansa, kan ragaday. Ay, umay naalain, no kasapulan na. Ay unay mo data pa nagrarason maun. Masadutak man lang nga, mangisob-sobli ka na kita. Ay, banang dungam. Aja tilot-lutom asidaan tayaw kada kwarag. Ay, tsak kayat tagluto. Apay ngay? Anong problema? Apay anak kami suka kasta? Jay ibagbagak alababo at tarimaanem. Aging gaita, di mo mat inas asikaso. Na, iso day tati panggurguraam kanyak dungo. Ingka tarimaanan, tadyak makaluto. Ay sus, delikado no di ka makalutaw. Mabibisinan ako. Hindi pa'y lang nga ibagbagakan ka. Ay, tarimaan na kong dungaw. Inaklaan na giti materialis ka. Uno usarag. Kas kumat lansa, martilyo, ken ragade. Ha! Oh. Kat no impabulod mo amin kan ni parim abadong. Ayun kaya man niya. Impabulod ko kayam. Insublinan uno saan. Ay, kabaw kan talaga. Ha? Awan pa'y insubsubli na kadagiti binulod na. Ay naglukon da jay. Nagalistaw a pinabuludak. Di na pa'y gayam insubli. Ingka alaanan, tatarimaanem ti lababo. No, kayat mo amangan ka inton madamdama. Narigati mabisinan. Isu ama padakon. Anya dagi dya binulog ko king kaparay. Nata nakalipat kan. Sa gaysak nga ibagakan ka Malaparay, tagdengdeng nga. Lansa. Sa nga pulo alansa je binulod mau. Manyapay. Martilyo ken ragade. Kababay magking ka, no jak isubli paray. Ay, mabitlain, tayo nakalain. Mabitlain paray. Na, isublinan. Ay, paray. Binulod magayam di kumparik at taga ijay kabang-ibang a barangay. Malagip ko paray. Aja, nagadayon day ta. Kapay nga impabulod mo, kat saan mo ako kwa? Binulod na nga raw. Iso ano kayat mo amaala? Mapan ka ijay. Anya kamutin pare? Tasyak pa'y timapan mangala? Ay, kadwa na. Kat ijay laang may. Ay, agbababawi ka nang ipabulod ka ka. Di mo asit ganyan time. Apayang kay. Napudot ti ulo na. Diyak kami natarimaan di lababo nga ipatpatarimaan na. Ay katarimaanan tan Jak mo't lang makapasada tawan di tricycle ka. Kasano atarimaan ng takit awan usaran? Ha? Amo kaon. Saan ngayon subli ni tata bataw? Na, kasano nga amom? Amo ka. Tadya tricycle ka. Kat di namot langin sublay. Saan natan nga ilutuan ni Antim iti kanenta no di ta matarimaan di lababaw. Ikarigata mong ti gumatang iti baro agamit mawang kail. Kaya di karigata mga ron ti gumatang iti baro at tricycle maw. Ay, saan na?
Ikarigatak ama panalaan jay tricycle ka, nga imbati ni Tata Badong iti tengah ti kalsada. Ha? Kat pulo sa jakon pabuludan pa'y day jay ataaw. Nasaya at mat, Mare, numadaman at tartarimaan ni Kapitan tila babuyaw. Makaungetak nga rod. Tanagbayag nga ibagbagakan ko nang di na inkaskaso. Aya, Wen, marikwanang. Kat jay impabulod na kan ni pari badong agamit na. Impabulod mat ni badong iti sabali. ay anyan. Kahit insubli ni Marituyang jay binulod na abigaom. Insublina, ngamay na Maray. Mas dimakalmat kan imado dagiti abot na. Anya, ay di naman lainan na danmat. Awanin jakon mausar. Ay talaga asaanan Kan saan mo ten makabulod kanyak ni Marituyang iti uray anyapay akayat na abuludan. Wen di namot ngamin amuti agisuble iti buludan na. Ay, inayadan mo ti mangan Ano mo ti inluto ni Antim akanenta? Ay, maragsakan kami ni Antay. Tati narimaan tati lababaw. Paritay! Ambong anda ka dito balayaw, amang mangan. Yay. Apay aya! Umayak ko mabumulot iti palanggana. Paglabaan ka nun ituyang ko, paray. Hindi mo papabuludan ang kail. Di na mo agi sublay. Di da ka kayat apabuludan pare. Awan babain mo. Di mo amuti agisuble. Heh! Kanya, ay agawid ang arudon, paray. Wen! Nasasayat pay. Tasaan da ka apabuludan. Anya nga'y, pinabuludan na ka ni Kapitan. Saan nga raw? Imbaga na pa yung awang kano, ti babaing ka. Uray ni Marikwanang, di nakmet pinabuludan. Diyak kano ammo agisublay. Ay, awanin to yan. Saan datan na kaya't napabuludan dagiti kaaruba. Kan gagayam ta. Si kanto mga main. Ape apabasulon na ngay. Sika! Ay nanatoyang kentatabadong. Simple lang ang data. No anyaman ti binulod, rumbang nga isubli itinang buludan. Ala sige. Di naman tinagibusan ti sabalipay. Aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.